Herkese merhaba arkadaşlar. Malcimer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere The Flash dizisindeki Flash'ın hızlı haldeki sesini yapmayı göstereceğim. Basit bir işlem ama efektlerinize kullanırsanız size gerçekten güzel etkiler verecek, güzel sonuçlar çıkarabilecek bir ses efekti. Hemen uygulamaya geçelim. Detaylı anlatırız. Evet, şimdi ilk öncelikle ben örnek bir sesimi aldım, attım hemen projemin içine ve şöyle göstereyim. Yani normal bir sesi attım. Ben hemen efektlerime geçiyorum. İlk öncelikle efekt kısmından buradan bu efekt'i seçiyoruz. Burada size default seçildir belki. Hemen siz buradan Underwater'ı seçiyorsunuz. Sonra buradaki play butonuna basın. Evet. Bunu sonra apply diyoruz. Bu efektler genelde zaten hani belli standartlar olduğu için değiştirmenize çok fazla oynamanıza gerek kalmayacaktır. Evet, sonra buradan Kronos seçiyoruz. Kronos'tan Subway Vocal Kronos seçiyoruz. Burada Voice'i 10 yapıyorum. Bunu 25 yapıyorum. Bunu 2 yapalım. 3,5 yapalım. İşte buradaki değerler değişken değerler. Burada sesinize bağlı. Hani sizin sesiniz de hani ben şimdi size default'a yakın değerleri vereceğim bu iş için. Diğer detay kısımlar siz hani kendi sesinize göre ayarlayacaksınız. Ben burada default hani ayarı vermeye çalışıyorum. %60 dedik. Şunu 2 yapalım. 5 yaparsak bakalım. Evet, gittikçe şey olmuş. Evet, bunu da apply. Son olarak bir efektimiz daha var. Flinger. Burada gene size default'tur. Buradan robotik seçin. Değerlerle bununla oynama yapmanızı gerek duyacağınızı sanmıyorum. Bunu direkt hani şöyle bir deneyelim. Direkt bunda da apply derseniz sonuç direkt aynı Flash'ın o titreşimli sesi gibi çıkacağına emin olabilirsiniz. Yani bunu direkt şöyle bakalım, başka hani uygulayacağımız bir şey var mı? Belki hani bir reverb yapabiliriz diye düşündüm. Çok aşırı derece bir etkisi yok. Yani olsa da olur, olmasa da olur derecede bir şey. Hani bunu gene size bırakıyorum ben. Burada hani dediğim gibi birkaç seçenek daha var ama bunlar yeterli olacak şeyde. Zaten şu an ben size basit düzeyde, basit şey veriyorum. İleriki zamanlarda bu daha detaylı inecek ve daha detaylı işler yapmaya başlayacağız. Buradan bir yapmaya çalışalım. Burada daha çok zoom'a yöneldi. Şöyle yaparsak. Buna dediğim gibi şeyde gerek yok. Evet, bu The Flash sesiydi. Diğer videoda zoom sesini yapacağız. Bir de ek olarak belki o videoya Dark Vader'ın ya da başka bir iki tane daha ses örneği yapabiliriz. Bu videolukta bu kadardı. Gerçekten hani basit ama hani işinize yarayacak bir efekt bu. İnşallah işinize yarar, öyle söyleyeyim yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim herkese. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.